Coco aja kemana si Coco belum juga nongol. Janjinya habis Isya mau kemari. Mana ini pancingannya, pesenannya gue udah beliin. Aduh, kalau udah gagal nanti bisa nombokin ini. Oh, udah beliin tuh pancingannya warnanya kuning. Untung orang norak, maunya warnanya kuning. Maka dipatahin zaman sekarang mau pancingan. Kalau zaman dulu mah kita bikin joran pancingan pakai bambu yang bekas kurung bata. Manjur banget, enak banget kalau buat mancing betik. Iya di ituan tuh. Kalau zaman dulu mah. Assalamualaikum. Weh, salam. Bang, Weh, dari tadi lu, kemana aja lu? Biasa lagi ada urusan, bentar. Urusan lu kayak aki-aki. Mana nih pesanan saya nih? Nah ini pesanan Ini. Lu kagak ngeliat tuh. Buset, Tuh. Buset. Lu mesen warna kuning kan lu? Iya. Iya makanya tuh, udah kuning tuh. Ini disambung begini tuh kayak antena. Cuma Buset. nggak kayak zaman dulu, kalau zaman dulu mau gua kagak begini, ribet banget ini tuh. Itu dipasang gini, Bang. Nah, iya tuh ditekan. Iya. Oh, pelampungnya. Oh, kalau zaman dulu kan pelampung pakai sendal. Iya. Dan sekarang udah ada pakai bulunya nih. Katanya bulu apa tau ini? Bulu ayam. Iya, bulu ikan mas. Dulu kan doyan mancing ikan mas. Iya. Iya. Ini bener nggak begini pesanan lu? Iya, udah ini mantep ini. Iya. Iya, mentereng jadi kalau malam kelihatan aja ini. Ini mah norak banget sih. Lu. Iya, emang. Coba depannya terang-terang kan, Bang. Oh, udah cocok nih ya. Iya, ini berapa duit ini kira-kira? Ah, yang kemarin gue bilangin segitu. Oh, itu nggak bisa kurang itu. Kagak, mau udah dari sana segitu. Boro-boro lu mau nambahin buat ongkos gua. Kali bisa dikurangin gitu, Bang. Lah kan ini hitung-hitungannya udah satu set ini. Oh, Ini udah segala benang apa udah pasangin semua ini. Ini benar, ini kan bisa kan? Hah? Maksudnya Ya bisa muter lu, muternya bisa kagak lu? Hah? Gimana ya? Saya mah biasa pakai joran. Iya yang dari bambu gua Iya. tahu mah. Ya, makanya belajar ini. Gua juga kayak yang ribet banget ini ngeliatnya. Ya, Udah. udah cocok nih, cocok lo. Cocok udah ini mah. Set, nyamuk. Apa, Bang? Nyamuk. Mandi makanya, Bang. Belum mandi-mandi sih. Udah yuk, dari sini banyak nyamuk. Gimana? Aduh, kemana aja. Aduh, buset. Pindahnya kan kemari, Bang. Gimana kan udah. Ada nyamuk situ badan gua. Dari kapan ini kita mancing nih? Ya lu besok libur kagak? Besok sih kita mah libur. Ya udah mancing. Besok pagi nih. Heeh. Emang pagi biasanya mancing mah. Buset, mah coba ini mancingan ini. Iya, pokoknya itu mah udah sip udah cocok sama lu tuh. Iya, udah. Kuning. Buset. Balik, kampung sepi banget ya. Makanya. Bang, ini mah pancingan macol betul, Bang. Mantap ya? Mantap udah ini mah. Lu bisa ngelemparnya lu. Ya bisa lah tuh ngelempar doang. Bukan kan ngelempar semuanya pancing yang lu lempar. Kagak lah. Lah, mencapai Ya, ini. ini jadi mari nih. Cocok ya, udah enak sekali. Cok, cok. Iya. Lah ini kupasan mangga ini. Kupasan mangga sial lu, kupasan mangga. Bukan kupasan mangga habisnya. Udah sini duduk nih. Kagak jadi efek, kagak jadi apa nyentok Gua mah Cuman bat jatuh. Aduh, kaki. aku biar lu duduk, aku kan enak begitu. Bener, ngapain cok? Malam-malam bawa pancing, mancing lu. Ini gua habis beli pancingan sama dia. Sama gua habis mesen pancingan. Iya. Oh, Cok, pancingan lu warna apa? Kata gua warna hitam cakep, orang umumnya warna hitam ya. Saya kuning maunya. Keren, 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 Orang keren. Lu malam-malam mau mancing nih. Kagak besok. Kali malam-malam mancing dapat ikan kagak masuk angin lu. Kagak nih cok, ini lu mau mancing ikan apaan ini? Ikan gurame makan tai. Lah, kurang aja. Gua lagi. Lah emang apa? Aduh, gua. Lah emang makan tai. Ini mau kemana nih ceritanya nih? Mau ngancong. Mau ngancong ini gua. Mau ngancong. Iya. Iya. Mau ngancong sih berdua. Masa lah. Itu dia tuh kolokan banget dalam ngancong. Gua minta anterin sama dia. Oh. Iya. Gua kalau jalan sendiri mau gua ngeri. Lu mali, lagi lu kayak punya gebetan aja lu. Lu kan perjaka ngabisin. Dia mah ini dibanderol juga di keteng kagak laku. Rokok kali di keteng. Aduh. Keteng pakai plastik. Hei, ini ngomong-ngomong ini mau awal kampung mana emang di kampung mana? Nih sini nih kata dia mah nih, nih di Gang Waru. Buset, Gang Waru. Gang Waru. Lah emang apa? Bener lu Gang Waru? Iya. Ah, kagak tahu. Apa? Yang namanya Gang Waru itu terkenal gang angker. Wah, bukan tuh, angker. Udah, nggak ngangker gimana? Bohong, nggak ngangker, Je. Angker kayak muka lu. Nih, tuh, udah jam berapa tuh? Jam 10 kurang. Iya. Biasanya situ abis maghrib aja udah pada sepi. Wah, bohong. Tuh, lu ceritain, Cok. Lu ceritain yang tukang nasi goreng, Cok. Nah, lu dengerin. Nih, dengerin. Iya. Oh, kemarin tukang nasi goreng aja Yang situ ya. lewat situ. Terus kenapa? Berhenti dia. Kan mancing apa? Apa itu ngapa itu tuh berarti? Gak ada yang beli. Kemarin ceritanya gue lewat situ ya. Terus pas gue lewat situ, gemeteran gua. Cakra. Mulu kok pada bangun. Lah iya. Gua mules. Boset. Nyampe rumah gua kamar mandi. Terus Gua konsentrasi sebentar di kamar mandi, pas gua keluar udah lega. Boset ini mah pemilu. Pemilu. Aduh. Ini mah berdobol. Jadi lu masih tetap mau ke sono aja. Ya tetep dong. Lu berani lu lewat situ lu? Ya. Hah? Timbang lewat gang baru. Ya, lu kagak tahu orang aja pada Lu kagak berani? Berani, tenang, beres, berani. Pulang aja yuk. Ji, pulang. Ya udah nggak usah pulang. Ada gua. Udah, Emang lu berani mali? Nggak berani. Jadi berani, gua pura-pura doang. Udah, ayo. Orang macam begitu mali, belagu Udah, batu lu. tenang, ada gua. Tapi lu malam-malam amat sih lagian lu. Jam segini mah masih sore. Buset, gua gini sore. Gua takut kagak diangkat jadi mantu. Gua ngeri banget itu. Jadi sore jangan gua aja udah ngobrol. Weh, udah cepet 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 balik balik. Yaudah lah, demi kawan lah. Lama lu mah. Kalau kata gua mau mendingan besok aja udah lu. Udah, Besok kelamaan, aja lu. Besok besok. Udah, nggak usah takut ada gua. Udah yuk. Ya Yuk. bang kan malam-malam Jumat ini lu mau lewat situ orang-orang. Berani. Ayo lah, gua mah demi kawan. Nah, gitu. Ya. Ayo, harus cepet ayo. Ayo, Gua hati-hati aja lu. Ya, banyak lah, saya mah. Doain dah biar selamat dah ya. Iya ya. Gua gak yakin Pulang ya. Hati lu lewat situ lu. Gua mau nanya dulu ini. Apa? Ini pancingan buat apaan? Dikata buat mancing Ini ikan. mancing ikan apaan? Ikan gurame makan tai. Tai lagi aja. Udah, udah. Ikutin dia mah nggak ada beresnya. Udah, Ya, Aduh. Hati-hati ya. Ya. Hey, standar. Berani Ada. banget lu lewat situ ya. Makanya saya juga nggak yakin, Bang, dia berani. Liatin aja Itu dong, Bang. si Mali sombong banget itu dia. Tak kabur emang dia orangnya tuh. Ya. Bodo amat dah. Nih, Ren, gangnya ini nih yang dibilang gang waru, yang dibilang katanya angker. Tapi kayaknya hati gua berdebar-debar. Lu gak usah debat-debat, tenang ada gua. Orang macam begitu mali. Lu mau nolongin gua gak nih? Yaudah yuk. Ayo jalan jalan. Ayo, udah ayo cepetan lu tolongin gua. Gila. Udah gak usah takut lah. Ayo udah apaan sih lu? Lu jangan kayak gini aku tuh orang buta lu. Kenapa juga aku mali? Oci, pocong baki. Mati gua sama. Bang, buset dah. Bang. Aduh. Bang, beneran, Bang. Buset. Aduh, setannya, Bang. Beneran makan abang. Bang. Cakra. Weh, bang. Weh, Bang, sangat banget, Bang. Beneran, Bang. Aduh, Bang. La ilaha illallah. Setan salah pantau.